la peuˬ nehˬ teˇ pawˆ ฝนตกหนักมากเลยครับเพื่อนๆ A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la jaˇ mehˍ ngaw. A pa G'uiˬsha a kaˇ pfuhˍ heˆ. G'uiˬsha a kaˇ pfuhˍ laˇ ve ceh lawˬ liꞈ tsuhˇ laˇ ve ceh lawˬ liꞈ ngaw. Lawˬ liꞈ suhˍ maˍ ve G'uiˬsha tsuhˇ laˇ ve ngaw. Lawˬ liꞈ suhˍ kaˇ ve chaw g'aˇ g'aˇ ve lawˬ liꞈ suhˍ kaˇ ve G'uiˬsha tsuhˇ laˇ ve ngaw. Ngaˬ aˉ g'a tsuhˇ G'uiˬsha tsuhˇ laˇ ve ngaw nehˬ. A tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ nawˬ hawˉ htaꞈ ceh ceh haꞈ jaˇ ve ngaw. Mvuhˇ yeˬ sha yeˬ hk'a daꞈ laˬ leh, g'awˇ hpaˍ mvuhˬ naw a hpehˇ shiˍ nawˆ shiˍ ngaw. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve yaꞈ nyi, shi peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpfuhˇ nehˬ. Shi peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ mehˍ North Carolina Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ สหรัฐอเมริกาภาคตะวันออก รัฐ North Carolina นะครับเพื่อนๆ ดูเลย ฝนตกหนักมากเลย โอ้ พระเจ้าก็ล้างโรคให้ด้วย ก็คนมีคนห้าคน มีรถเจ็ดคัน รถเก๋งสองคัน รถตู้สองคัน แล้วก็รถ เขาเรียกว่า SUV อะไร ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ SUV สามคัน ฝนตกมาเลย ชื่นฉ่ำ very bliss Ngaw nehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ peuˬ naˍ ve naˍ teˇ hpaˍ. Ngaw mehˍ, mvuhˇ yeˬ la maˇ la heˆ. Heh laˬ suhˉ caˇ ngaw mehˍ, a ve oˇ leh mvuhˇ yeˬ la heh maˇ jaˇ mehˍ ngaw. California ve mvuhˇ yeˬ maˇ la te heˆ, dawˬ kaꞈ ngaw nehˬ uˉ tcuh k'oˆ laˇ. Nawˬ shi mvuhˇ nyi k'ehˬ hpfuhˇ mvuhˇ yeˬ maˇ la maˇ la te hpeuꞈ uˉ tcuh sheˍ. Teˇ shi a mehˉ keh laˬ ve, yaꞈ nyi keh k'awꞈ laˬ ve, a mehˉ keh mvuhˇ hpeuꞈ hpfuhˇ laˬ ngaw. Ngaw uˉ tcuh yehˬ g'uˇ suhˍ hpfuhˇ nehˬ ce ve. A ko a ve oˇ ngaw nehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ nehˬ. Ngaw mvuhꞈ keh nu leh yehˬ g'uˇ suhˍ hpfuhˇ keh. Awˬ chaw nawˬ shi a cawˇ k'o chaw ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ hpfuhˇ keh yehˬ teˇ yehˬ teˇ cawˬ g'a lawˬ lawˬ ve yaˇ ngaw, nawˬ lehˬ jehˇ kuiˬ keh htaꞈ ve. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh hk'awꞈ keu ve, G'uiˬsha lawˬ liꞈ tsuhˇ laˇ ve ngaw, lawˬ liꞈ. G'uiˬsha lawˬ liꞈ tsuhˇ laˇ ve, lawˬ liꞈ shaw g'aꞈ tawˆ la ve. Lawˬ liꞈ taˍ kuiˬ shaw g'aꞈ tawˆ leh lawˬ liꞈ G'uiˬsha tsuhˇ laˇ htaˇ, tsuhˇ tcuh ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve leh, ngaˬ ve loˇ tuˇ loˇ keh, yaˇ miˇ chehˇ ve deh ve, nawˬ hpu leh teˇ yaˇ miˇ shaˉ laꞈ yuˬ ve a nawˬ hpehꞈ ve teˇ yaˇ miˇ mehˇ le ve, yuˬ ve laˬ nawˬ meh teˇ a ma ve, loˇ keh chi teˇ chaꞈ ceh awˬ kaˍ laˬ ciˇ giˇ tuˬ ve, naˍ maˇ paˍ yaꞈ ve le, naˍ maˇ maˇ k'oˍ. Oˇ, ngaˬ nehˬ mvuhˇ yeˬ, yehˬ hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ ca ngaw laˇ shaˍ. Pa do la vaˇ k'o, let's go look behind the house. Ngaw mvuhˇ nyi tcuh hkawˇ keh, dawˬ htaˇ taˍ va k'o awˬ leh, sunflowers, mvuhˇ yaw a biˇ, tuˬ nyi cheˇ yehˬ, mvuhˇ yaw a biˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ nehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ. Ngaw ve na teˇ hpaˍ, ฝนตกแล้วนะครับเพื่อนๆ ไปดูหลังบ้านก่อนว่า ไปดูสวนก่อน เมื่อกี้นี้เห็นภรรยา Mvuhˇ yeˬ laˬ leh ngaw aˉ mawˬ law mehˍ awˬ kaˍ laˬ k'o, ngaw nehˬ a ve na teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ laˬ leh, chaw chaw a mi teˇ nyi ngaˬ Laˇ huˍ suhˉ venˇ g'a venˇ ve, g'a yiˬ ve, teˇ pehˍ k'awꞈ shaw jawꞈ baˬ leh a ceh leh taˍ laˬ ve. Meh jaˇ g'uiˬ leh ngaw a kaˇ puˉ k'oˍ hk'aw kaˇ kaˇ puˉ k'oˍ kaˇ kaˇ biˇ law. A pa G'uiˬsha, a teh G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaw G'uiˬsha kaˇ pfuhˍ laˇ leh awˬ leuˉ keh cawˬ leh, hku hk'aw keh ngaw, a lo a shaˉ mehˇ liˇ a ma keh a sha awˬ leh, nawˇ shiˍ shaˉ leh, สวนครัวก็ดูเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้นี้ภรรยาก็เก็บถั่วเก็บผักอะไร ฝนตกหนักมากเลย Ngaw nehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ jaˇ nehˬ a ve a na teˇ hpaˍ, a kawꞈ si mvuhˬ paˍ ve si mvuhˬ yeˬ, ngaˬ viˉ ngaˬ naˉ ngaˬ ceuˬ ngaˬ hk'aˇ hu maˍ shaˉ hu hk'e le, cuˇ ceˇ vaꞈ viˉ hk'aˆ cawˬ ve ngaˬ hawˬ ngaˬ ha teˇ g'aˇ le le ngaw, hk'awꞈ nawˬ haw cawˬ keh g'a te caˇ ve nehˬ, chaw ngaˇ te a k'oˆ leh htoˇ, nawˬ leh dawˇ leh g'a caˇ ve ngaw, awˬ shiˍ nawˬ leh ngaw, Ngaˬ awˬ shiˍ nawˬ nawˬ leh awˬ neh neh leh ngaˬ caˇ gaˇ k'o g'a tiꞈ caˇ ve ngaˬ yehˬ hk'aˇ nawˬ, cawˬ hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ keh nawꞈ jaˇ chaw ngaˬ nehˬ. Ngaˬ mehˍ nawˬ nawˬ leh k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ daꞈ jaˇ te a k'o, nawˬ nawˬ leh k'o leh ngaˬ nehˬ. A k'o a viˉ dawˬ kaꞈ ngaˬ hui tcuh k'oˆ leh, ngaˬ nawꞈ jaˇ hui tcuh k'oˆ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, awˬ pa pa ngaˬ k'awꞈ a mawˬ law. Ngaˬ awˬ hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ hkui hk'aw hk'aˇ hpfuhˇ te a ve lehˬ ngaˬ nehˬ. Oˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ngaˬ yehˬ hk'aˇ nawˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ law. Ngaˬ chaw nawˬ hawˉ tehꞈ, teˇ cehˇ kehˉ la peuˬ law. Teˇ cehˇ kehˉ la peuˬ law. Ngaˬ chaw nawˬ hawˉ kehˉ, teˇ cehˇ kehˉ, te k'o teˇ cehˇ awˬ hpu lehˇ ve law, ngaˬ awˬ lo teˇ awˬ hpu lehˇ ve law. Yaꞈ k'aw peuˬ htaˇ hpu lehˇ te k'o hpu lehˇ k'awꞈ hpehꞈ law ma. Oˇ, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ hehnˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ law. Naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ, ถั่วฝักยาว long green bean ngaˬ nehˬ. A meh mehˇ ve a ma keh sha leh awˬ zuhˇ taˍ ve law kaꞈ laˬ k'o, ngaˬ ถั่วฝักยาว long green bean nawˇ shiˍ yehˬ jaˇ ve, na te lo nawꞈ k'o ma lo mehꞈ k'aꞈ ca laˬ hk'a caˇ chehˇ la ve yoˬ. Teˇ pehˍ sha caˇ leh teˇ pehˍ awˬ zuhˇ taˍ ve. A lo nawˇ shiˍ keh g'a caˇ jaˇ chi nyi hk'aw leh ngaˬ, a sha keh awˬ zuhˇ taˍ mehˍ, a sha keh sheh pawˆ awˬ pawˆ, teˇ pawˆ ve teˇ pawˆ k'oˍ nyi pawˆ k'oˍ a peuˬ ve. Oˇ, ngaˬ ma lo ngaˬ hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ suhˉ de hkui hk'aw keh ca te a g'aˇ leh taˍ la ve, mawꞈ ca nuˇ a g'aˇ leh, maˇ cawˬ lo loꞈ hk'oꞈ hk'aw lawˬ k'a meh cawˬ ve ma lo ve yehˬ hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ yaꞈ k'o. Oˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ nehˬ, a ve na teˇ hpaˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ. Oˇ, ehˉ laˬ nawˬ, nawˬ heh chehˇ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ te ngaˬ cawˬ a ve chehˇ lo. Awˬ kuiˬ peuˬ caˇ ngaˬ ve chiˇ shiˍ ceh liˇ, ต้นเกาลัด chestnut tree. A pawˆ k'o, awˬ hpu awˬ cehˬ a g'a caˇ nehˬ, awˬ hpehꞈ ceh neh chehˇ leh, yehˇ caˇ tuˬ te ceh te ve, kaˆ hk'a k'o shaw suh leh, mvuhˇ guˇ yaˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ shaw taˇ la ve. Chaw nawˬ haw mawˇ taꞈ kuiˬ yehˬ te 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 aˉ peuˬ sheˍ ve ngaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ keu laˇ leh, chaw nawˬ haw te taˍ tuˬ te ve. Zuhˇ paˍ nuˬ ตะไคร้ ปลูกตะไคร้ ว่าก็ตะไคร้ก็กำลังเจริญเติบโตแล้ว Lemongrass for cooking is growing. Ngaˬ nehˬ, ดูเอาเลยเพื่อนๆ ฝนตกหนักมากเลย ดูสวนครัวเลย ถั่วฝักยาว long green bean. Ngaˬ nawˇ shiˍ jaˇ ve kaꞈ awˬ zuhˇ taˍ ve te meh htaꞈ teˇ pehˍ sha caˇ leh teˇ pehˍ G'uiˬsha awˬ bon daꞈ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ le le keh te caˇ ve 20 30 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Nawˇ shiˍ ngeuˍ mvuhˇ miˬ leh laˇ te laˇ yaꞈ te caˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ k'o, hk'aˬ ve caˇ shawˍ k'o, oˇ ve te caˇ ve. Teˇ ceuˬ le le keh te a ve yoˬ. Teˇ k'o shiˍ a hpaˇ hpaˇ shiˍ. Ngaˬ a kaˇ hpfuhˇ k'oˍ keh a kaˇ hpfuhˇ k'oˍ keh shaw biˇ-oˬ law. Mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ leh, mvuhˇ yeˬ daꞈ hehnˇ jaˇ law. Nawˬ kawꞈ haw mawˇ taˍ tuˬ te taˍ ve te peuˬ nawˬ ve oˇ mawˇ yehˬ nehˉ te a shaw hpaˇ hk'a leh chaw, chaw g'awˇ keu leh daꞈ daꞈ leh te taˍ te leh yaꞈ nyi chi ve te peuˬ leh ngaˬ hk'e te peuˬ mehˍ. Ngawˬ e ngeuˍ mvuhˇ miˬ leh ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ faˍ leh laˇ te laˇ yaꞈ. Iˍ g'awˇ mvuhˇ loˍ mvuhˇ shaw, miˬ mvuhˇ miˬ ve miˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le keh te miˬ hk'aw ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laˇ te laˇ yaꞈ te caˇ teˇ ceuˬ ceh ceh. A hpehˇ shiˍ le keh lawꞈ jaˇ law g'awˇ. A hpehˇ shiˍ te g'a caˇ daꞈ ve chi hk'aw lehˬ, faiˍ keh ngawˇ faiˍ keh faiˍ daꞈ jaˇ, miˬ keh te a ve ngawˇ. Oˇ, a kaˇ g'a tawˇ a kaˇ g'a uiˍ ve k'oˆ k'oˍ hk'aw, g'awˇ cawˬ na hawꞈ, a taˇ ca g'aˇ ce. G'awˇ yeˬ laˬ hehˇ g'aˇ.